Dapat laporan pohon tumbang yang menimpa 2 buah motor Matic. Lokasi di SMK Muhammad Toha, Jalan Nanjung, Kelurahan Utama. Kami mengevakuasi motor. Setelah itu baru kami potong-potong pohon. 15.10. Itu waktu Bapak pihak damkar sendiri datang ke sini, itu kondisi gimana, Pak? Kondisi memang pohon yang tumbang masih melintang. Ada upaya pemotongan dari pihak sekolah, namun ya memang ranting-ranting. Jadi untuk yang besar-besarnya tidak bisa dipotong-potong. Ini kronologi pertamanya itu bisa gimana sih, Pak, menurut penuturan pihak? Kalau menurut pihak sekolah, jadi memang angin kencang disertai hujan. Memang akar sudah tidak bisa menahan dan jadi roboh menimpa dua motor. 13 itu terjadinya hujan besar disertai dengan angin puting beliung, lalu jam 13.45 pohon rubuh langsung tertimpa motor 2 dan motor yang lainnya masih ada di sini dan di sana, tapi yang motor yang lainnya selamat, yang 2 yang tidak selamat. Karena kan sekarang hari guru, jadi kita ada mengadakan upacara hari peringatan hari guru, ada upacara pembelajaran sampai jam 10, saya itu dipulangkan sekolah karena memperingati hari guru seperti itu. Tadi waktu kejadian tumbang itu di lokasi sekolah ini gimana kondisinya? Ramai atau gimana? Sedang biasa sepi karena murid-murid sudah ada, yang tersisa hanya guru-guru saja.